Mis on sinu supervõime? Kas sa tead? Kas sa tead, mis on sinu supervõime? Supervõime on see, mida just sina oskad sellisel viisil, nagu mitte keegi teine ei oska. Ja igaühel meil antakse see miski sünniga kaasa, mida meil tuleks siis selles elus nii-öelda rakendada. Ja see anne justkui üles leida, et me saaksime siis nagu seda teistele jagada, sest meil kõigil on see miski olemas. Me ei ole tulnud siia kehastusse selleks, et lihtsalt olla nagu robotid, teha tööd, mida me ei armasta, selliselt monotoonselt rutiinseid tegevusi teha, olla pidevalt stressis, rahulolematu, justkui olla sellises oravrattas. See ei ole eesmärk selles kehastuses, kus sa praegu oled, see ei ole eesmärk. Meil on igaühel antud see miski anne, see miski unikaalne oskus, mida ainult sina oskad sellisel viisil ja mis tegelikult on maailma väga-väga panustav ja panustav teistesse inimestesse ja mis loob väärtust ja mis päriselt aitab siis nagu maailmal saada paremaks. Ja kujutle ette nüüd, kui kõik leiaksid selle miski ülesse ja tegeleksid selle miskiga, mis neil päriselt tuleb lihtsalt nii hästi välja. Ja mida maailm veel tegelikult vajab, siis kujuta ette, kui rõõmsad me oleme, sest me saame teha seda, mis on päriselt meie anne, meie missioon, meie südame kutse ja mis päriselt loob väärtust. Mõned kuud tagasi sain mina kontakti enda nii-öelda supervõimega. Ja sellel hetkel, kui ma sain selle kohaga kontakti ja teada, et mis on see minu siis nii-öelda supervõime, siis mul tuligi hästi tugev selline kehaline reaktsioon. Kuuma jutt tuli üle, mul hakkasid pisarad voolama, selline kehaline väga tugev reaktsioon. Ja sel hetkel ma sain aru, et vau, see on nii äge anne, et ma olen nagu nii tänulik, et mulle on see missioon antud. Ja siis ma hakkan nagu mõtlema, et ma ei tea mitte kedagi teist, kellel oleks selline samasugune oskus, mida mina oskan. Ja esimese hooga ma hakkasin nagu ennast võrdlema, et aga kui mitte kellelgi teisel ei ole seda, siis äkki see pole tõde, äkki see pole maailma vajalik ja äkki see ikkagi ei sobitu. Aga täna ma saan aru, et see on nii unikaalne, et ma olen nagu meeletult tänulik selle üle ja mulle tundub, et ma ei teagi, kas Eestis kedagi veel sellist on, kes just sellise missiooniga tegelikult siia tulnud on. Ja ma näen ka oma tuttavate pealt, kuidas kõigil on see miski, mida nemad oskavad ja kui nad seda lihvivad, arendavad, saavad sellega potentsiaalse kontakti, siis see on lihtsalt nii unikaalne, see on nii puhas ja nii siiras ja nii ehe. Ja see ongi täpselt see, mida tegelikult inimesed vajavad. Me ei vaja neid inimesi, kes lihtsalt rassivad monotoonselt teha mingisugust tööd, mida nad lihtsalt teevad sellepärast, et peab, sellepärast, et keegi sunnib. See on vale, see on esiteks kehalõhkuv, nii vaimselt kui füüsiliselt on see väga laastav ja me tegelikult ei rakenda seda potentsiaali, mis meis peidus on. Muidugi on kurb see, et kui me sünnime siia, siis meis ei hakata seda arendama, meis ei hakata seda oskust arendama ja sellest on meeletult kahju. See hääbub kuni selleni, et me lõpuks üldse ei saa enam selle kohaga kontakti, sest meil pole õrna aimugi, mis on see meie supervõime. Sest me oleme selle nii-öelda ühiskonnas sellise oravrattaga maha suretanud. Ja mis siis minu supervõime on?
Kui mina nüüd kerin ajas tagasi, kui ma olin äkki 14, 15, 16, siis tegelikult mul olid juba sellised jooned olemas. Mind väga huvitas psühholoogia. Mind väga huvitas, miks teatud inimesed käituvad mingites situatsioonides just nii, nagu nad käituvad. Mis on tegelik see nende pagas või see taak või need traumad, et nad sellisesse olukorda üldse lähevad. Alati mul oli ka see mõistmine, et näiteks inimesed, kes teevad näiteks mingisuguse kuriteo või satuvad vanglasse, siis ma ei tea, kust mul tuli soov, aga ma alati tahtsin teada, et miks ta tegelikult seda tegi, et mis on see nii-öelda lapsepõlve trauma või taak või sündmused, mis on teda tegelikult viinud sellesse hetke. Ja ma mäletan, kuidas mul teismelisena nii-öelda sõbrannade emad käitusid teatud olukordades selliselt, et ma ei mõistnud neid. Juba siis ma küsitlesin, et huvitav, miks ta niimoodi käitub, miks ta just praegu sellise otsuse tegi. Või et miks ta nii range on, et milline oli tema lapsepõlv. Ja need teemad on mind meeletult huvitanud kuni selle maani, et täna ma saan aru, et ma olen seda lihvinud, seda nii-öelda oskust lihvinud, seda oskust nii-öelda arendanud. Ja see konkreetne supervõime, mille mina siis avastasin, millega mina kontakti sain, on see, et ma suudan ära tuvastada vähihaiguse juurpõhjust. Mul on tegelikult praegu seda raske isegi seda öelda, sest ma saan aru, et oota, mis mõttes sa tuvastad sellist asja, et sihukest asja ju ei saa tuvastada ja see on ju nagu, see on tuvastamatu. Täna ma tean, et see ei ole tuvastamatu, see on tuvastatav ja ma olen seda tuvastanud päris kümnetel inimestel. Ja ma täna saan aru, et see ongi päris, see ongi minu supervõime. Ja kuidas ma sellega üldse kontakti sain, on see, et mul oli endal vähihaigus ja mul tuli tugev juhatus, et ma pean hakkama seda haigust uurima. Ja see on mind viinud siis täna selleni, et vähihaiguse juurpõhjuse tuvastamine ongi minu supervõime. Ma ei tea kedagi teist, kes seda kohta niiviisi selgelt näeb, nagu mina seda näen. Ja see on nii äge, see on nagu nii äge, kuidas ma näen, et mina saan olla see, kes saab selle koha ära tuvastada, et see on see minu panus, mida mina saan anda. Ja ma tunnen selles rollis ennast nagu nii vajalikuna versus see, kui ma läheksin, teeksin mingisugust tuima tööd praegu ja mul tegelikult hinges kraabib, et see ei ole minu jaoks. Ja täna olla siis sellises rollis, kus läbi vestluse mulle meeldib näha seda, ma näen läbi selle koha, et mis on siin viinud sellesse kohta, siis see tekitab meeletut elevust mulle. See on minu jaoks nii põnev, sest iga lugu on nii erinev ja igaühel on see enda miski. Igaühel on see enda miski. Ja iga kord, kui ma selle läbi näen, ma saan aru, et vau, nagu kas päriselt on see võimalik. Ja ma saan aru, et ongi võimalik. See ongi minu supervõime. Ja samas tahaks nagu peitu pugeda, tahaks vaiba alla panna selle teema, sest et aga mida teised arvavad. Või et ühiskond ei kiida heaks ja ühiskond arvab ju, et see pole võimalik. Või ühiskond ütleb üldse, et ma ei tea, haigused tulevad õhust või et ühiskond ütleb seda, toda, teist ja kolmandat. Aga kui mina sisimas saan aru, et see on minu anne, see on see, mida ma saan maailma pakkuda ja see teeb mind rõõmsaks ja läbi selle saan mina aidata inimesi, kes vajavad aitamist, siis miks ma peaksin oma annet peitma? Ma ei taha seda enam peita. Ma võtsin selle vastu ja ma tahan seda jagada. Ja ma läksin väga rõõmus selle üle, kui
ühel hetkel ma saan aru, et ka teised inimesed hakkavad rakendama enda seda maagilist oskust, seda unikaalset oskust, mida ainult nemad on tulnud päriselt siia tegema.